Юпа уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Раҫҫейри комсомол йӗркеленнӗренпе ҫӗршыв ҫитет. Ҫак куна паллӑ тӑвасси ҫӗршывра тахҫанах йӑларан тухнӑ пулин те хӑй вӑхӑтӗнче кӑкӑр ҫумӗнче комсомол билечӗ чиксе ҫӳренӗ, малашлӑх ӗмӗтленнӗ пек пуласса шаннӑ ҫынсем ӑна халӗ те уявлаҫҫӗ. Совет ҫамрӑкӗсен тӗнче курӑмне улӑштарма пултарнӑ пӗрлӗхӗн ӗмӗрхи юбилейне Ҫӗнӗ Шупашкарта комсомол пӑтти ҫисе паллӑ турӗҫ. Ҫулӑм чӗлхи пек пионер галстукӗ, комсомолецсен йыхравлӑ лозунгӗсем, кӑкӑр умне тирмелли ун чухнехи сӑваплӑ паллӑсем. Ҫаксем йӑлтах паянхи яш-кӗрӗмшӗн музейра упранакан ҫирӗммӗш ӗмӗр экспоначӗсем кӑна. Комсомол пӗрлӗхӗнче пулса ҫӗнӗ пурнӑҫ стройкисен романтикине астивнисемшӗн вара ҫак япаласем ҫамрӑклӑх ҫути, Ӗмӗр манӑҫми хӗрӳллӗ тапхӑр. Халӗ те уяв кӑмӑлне вӑратакан куна паллӑ тума «Грани» хаҫат унчченхи «Путь к коммунизму» иртнӗ ӗмӗр хастарӗсене хӑнана пуҫтарчӗ. Эпӗ Канаш районӗнчи Улаксар ялӗнче ҫуралнӑ, Шуркассинчи вӑтам шкула пӗтернӗ. 1972 ҫулта шкулта вӗреннӗ аван. Пилӗк хӗрача лайӑх вӗренекенсене пире пӗрремӗш комсомола кӗртнӗ. Пӗрремӗш вот класран, 25 ачаран пилӗк хӗрачана илсе кайнӑ пире Канаша, комсомола кӗнӗ. Ыйтусем паратчӗҫ, уставне вӗреннӗ пулнӑ. В общем, тӗрӗслӗхлӗ пулмалла пулнӑ, пулӑшмалла аслисене, ваттисене пурӑнмалла, мӗн тумалла, лайӑх вӗренмелле. Ҫӗнӗ Шупашкар Пӗтӗм Союзри виҫӗ пысӑк стройка хули. Ӑна 58 ҫул каялла комсомол путевкипе килнӗ 64 халӑх ывӑл-хӗрӗ ҫӗкленӗ. Ҫавӑнпа ӗмӗр хавхалануллӑ ҫамрӑклӑх туйӑмӗ, аптраманлӑх, кӑмӑла хӗмлентерекен юрӑсем унӑн никӗсне, ҫӳллӗ ҫуртсен кашни кирпӗчне хывӑнса юлнӑ темелле. Главное, ребята, сердцем не стареть, песню, что придумали, до конца допеть. В дальний путь собрались мы, а в этот край таежный только самолетом можно долететь. Хулан хисеплӗ гражданинӗ пулса тӑнӑ Иван Николаева кунта 1961 ҫулта янӑ. Вӑл комсомола кӗме ун чухнехи Калинин районӗнчи райкома хӑйсем виҫӗ лавпа тухса кайнине паянхи пек астӑвать. Комсомол пирӗншӗн пулса вӑл ҫул кӑтартса пыраканни. Шкулта вӗреннӗ чух комсомол значокӗ ҫакнӑ учительсем пирӗншӗн питӗ хисеплӗ пулнӑ. Вӗсене эпир ӑмсаннӑ. Хамӑр та вӗсем пек пулма тӑрӑшнӑ. Стройкӑна килсен эпӗ ӗнтӗ комсомол организацине нумай тӑнӑ. Ӑшпиллӗ калаҫусем чунӗпе халӗ те комсомолецах пулса юлнӑ тантӑшсен сӑнне ҫутатаҫҫӗ. Ун чухнехилле пӗҫернӗ хуратул пӑтти уйрӑмах техӗмлӗ туйӑнать. Тутлӑ, тутлӑ, тутлӑ. Питӗ лайӑх. Ман ҫамрӑклӑх иртсе кайрӗ комсомолта все-таки. Хуть те мӗн кала, мӗнле калама, Патӑрьелӗнче мӗнре, мӗнле шкулра, арминче тоже комсомол, потом офицером тоже комсомол. Иртнӗ вӑхӑта сӑнлакан сӑнӳкерчӗксем асилӳсене чӗрӗлӗх кӳме пулӑшаҫҫӗ. Хаҫат ӗҫченӗсем ҫакна шута илсе ятарлӑ фотокурав йӗркеленӗ. Акӑ комсомолецсем май уявӗн демонстрацийӗнче, кунта Атӑл ҫинче канаҫҫӗ. Манӑҫмах пуҫланӑ хӗрӳ самантсем яр-уҫҫӑн куҫ умне тухса тӑнӑран тӗлпулӑва килнисен чӗри урӑхла, яш чухнехилле ҫулӑмлӑн тапма пуҫлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Евгения Зиновьева, Виктор Степанов.